Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzaan thawng ka chim dingmi hi October thla ni 22 zanlei suimilam 3 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. Hakha palek sakhan in palek bawi Ṭhacin Sung le Darvang CDM an tuah. Chin ramkulh ah palek CDM tuahmi 900 leng an si cang tiah kan theih. Hakha palek sakhan in Deputy Chief of Police Tu Ye Oh Ṭhacin Sung le Police Sergeant Ye Tet Darvang cu CDM an tuah tiah kan theih. Atu cu a himnak hmun kan phan cang. Chin ramkulh peng kua chung ah hin Palawa dah ti lo peng riat chung in palek minung 900 renglo CDM a tuah cangmi kan si tiah palek bawi Ṭhacin Sung nih The Hakha Times ah a chim. Palek bawi Ṭhacin Sung le Darvang cu a luancia September thla ni 18 lio ah CDM a tuahmi an si i a himnak hmun an phan cang. September thla ni 18 in nihin October thla ni 21 karlak ah CDM a tuahmi an um maw um lo cu The Hakha Times nih kan hngal kho rih lo. Sac ralkap nih Hakha Thar ah tlaihmi minung 18 chungin COVID-19 in a zawmi mizaw paruk cu Hakha Basic Education High School No. 3 an phan. Paruk palek sakhan an phan i naupawi tel in paruk Rungtlang sakhan an phan tiah kan theih. October thla ni 20 le October thla ni 21 zing Hakha Thar ah tlaihmi minung 18 chungin COVID-19 in a zawmi mizaw paruk cu Hakha Basic Education High School No. 3 sianginn mizaw zohkhenhnak ah an phanhpi hna. Rungtlang le palek sakhan ah tiin an ṭhen hna tiah kan theih. Mizaw an rak phanhpi hna hi zan suimilam 7 le cheu hrawng ah a si. COVID-19 in a zawmi hna hi pa upa pakhat le tlangval panga an si. Cun minung paruk hi Rungtlang 266 sakhan ah an tang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu paruk hi palek sakhan ah an phan ve. Nu pakhat cu pumlawng loin a um pinah COVID-19 zawtnak in aa thlopbul liomi a si tiah min langhter lomi pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Hakha Basic Education High School No. 3 sianginn ah aa cawng liomi mizaw hna cu Thawngtling, Rual Hlei Thang, Tluang Za Nawl, Lal Uk Lian, Rual Lian le Isaac hna an si tiah kan theih. October thla ni 20 lio Falam in Hakha ah a rak lutmi sac ralkap nih Pu Ral Lan inn in zohngiatu zung Sasasa kar ah bawm kan hmuh tiin minung 18 an tlaih hna i cu chungah COVID-19 in a zawmi minung paruk cu atu bantuk in mizaw zohkhenhnak an phanhpi hna hi a si tiah kan theih. Ni sarih hnu ah Pi Iangnak ngundam tein ravengtu hna nih an hmuh ṭhan cang tiah kan theih. October thla ni 16 chun in a tlaumi Pi Iangnak Bawi Cin Thang nu kum 58 hrawng cu ni sarih a rauh hnu ah nihin October thla ni 22 ah rap a vengmi hna nih nungdam tein an hmuh ṭhan cang tiah kan theih. Khrihfabu mino le chungkhar nih ni sarih chung kan kawl. Nihin ah rap vengmi hna nih Hakha le Hniarlawn kar ramri tiva hor pawng ah an hmuh i an va lak. Him tein a inn ah kan phanhpi tiah Pastor John Van Siang Lian nih The Hakha Times ah a chim. September thla ni 15 lio Thantlang khuachung ah sac ralkap nih an kah i an tlaih behmi Pu Van Za Ceu a kong hngalh a si lo caah chungkhar lungrethei in an um tiah kan theih. A luancia September thla ni 15 lio Thantlang khuachung ah an kah i an tlaih behmi Pu Van Za Ceu cu nihin tiang a konglam hngalh a si ti lo caah chungkhar an lungre a thei i bawmhhal in an kawl. Ka naupa hi fahnih a ngei cangmi a si. September thla ni 15 lio i sac ralkap nih Thantlang khuachung ah an kah i an tlaih behmi Pu Van Za Ceu a si. Atu hi a umnak siseh, a thih le a nun siseh kan hngal kho lo. A hmumi le a konglam hngalmi nan um sual a si ahcun phone number 0940 139 279 ah kan pehtlai hram u tiah Pu Van Za Ceu a chuahpi unau nih The Hakha Times ah a chim. Pu Van Za Ceu hi sac ralkap nih September thla ni 15 lio Thantlang khuachung ah aa chokletmi an kah hna lio ah aa telmi a si i thlakhat a rau cang nain a umnak siseh a thih le a nun siseh nihin ni tiang chungkhar nih a konglam an hngal kho lo tiah kan theih. Falam le Kalaymyo kar Varhlei pawng ah bom kan doh tak tiah sac ralkap nih khuami ralrin an pek hna. Kalaymyo le Falam kar Manipur tiva hlei asiloah Varhlei pawngah bom kan phum, kan dotak tiah October thla ni 21 ah khan sac ralkap nih Var khuami ralrin an pek hna tiah kan theih. Lo zong kal hlah u, kataya an phahmi lam lawng nan zulh lai. Lam pawngah zunpi zunte kal zong hmang hlah u. Bawm kan do tak khah a kan ti tiah khuami pakhat nih a chim tiin Zalen nih a ṭial. Sac ralbawi pakhat tel in minung pasarih cu hmunthur sanhnak plastic bawm in an ruak an tuam. An hlonh sawsawh hna tiah kan theih. October thla ni 20 lio KNLA nih a kahthahmi hna caan karlak ah Battalion Commander a simi Major Tang Win Htun le a kuttang minung paruk cu hmunthur sanhnak plastic bawm in an thuam hna i an ruak cu Tanphiu Zayat thlanmual ah an hlonh sawsawh hna tiah theih a si. Tuzaan The Hakha Times online thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ral le rai lak in nan zate himbawm cu hram u.